Saat ini kita akan melakukan SOP batuk efektif dan napas dalam. Selanjutnya, saya akan memperkenalkan alat dan bahan yang akan kita gunakan. Alat dan bahan yang akan kita gunakan, di sini ada handuk pengalas, ada termos berisi air hangat, ada wadah tertutup berisi cairan lisol, larutan lisol, bengkok, sputum pot, hand sanitizer atau asetan, ada handscoon, dan juga tisu. Selanjutnya kita akan melakukan kontrak pada pasien. Selamat pagi Ibu. Selamat pagi, Sus. Aku benar ini dengan Ibu Rifa. Betul. Ibu kelahiran tanggal 17 Agustus 1979. Betul, Sus. Bagaimana istirahatnya semalam Ibu? Tidurnya baik, Sus. Jadi masih ada. Masih sampai iya. Perkenalkan, saya Emilianri, mahasiswa praktek dari Poltekkes Sepang, yang hari ini akan merawat Ibu dari jam 7 sampai dengan jam 2. Pagi ini saya akan mengajarkan Ibu batuk efektif dan napas dalam dengan tujuan untuk mengeluarkan lendir dan juga untuk pemeriksaan. Apakah Ibu bersedia? Iya, Sus, bersedia. Jika Ibu bersedia, apakah ada pertanyaan? Tidak ada, Sus. Tidak ada. Jika tidak ada, maka saya menyiapkan alatnya dulu ya Ibu. Baik, Sus. Permisi. Selanjutnya kita menyiapkan alat dan juga mencuci tangan. Sebelum mencuci tangan, kita harus melepaskan semua perhiasan yang ada di tangan. Kemudian mencuci tangan dengan hand sanitizer atau cairan antiseptan dengan 6 langkah. Dalam 4 hitungan adik-adik untuk mencuci tangan. Jika menggunakan cairan hand sanitizer atau antiseptan, tidak perlu menggunakan tisu untuk melap lagi tangan kita. Setelah tangan kita bersih, selanjutnya kita menggunakan handscoon. Handscoon yang digunakan di sini adalah handscoon biasa. Kemudian kita mendekatkan alat pada pasien. Permisi Bu. Iya, Sus. Selanjutnya kita mengatur posisi pasien. Ibu, apakah mau tengah duduk dengan kepala ditinggikan atau mau duduk Ibu? Duduk saja, Duduk Sus. saja. Mari saya bantu Ibu. Ya. Apakah Ibu nyaman dengan posisi ini? Iya, Sus, nyaman. Selanjutnya kita pasang pengalas pada dada pasien. Permisi Bu. Kemudian menyiapkan tisu. Bengkok ini akan digunakan setelah Ibu membuang lendirnya. Bengkok ini dibuang di sini ya Ibu. Kemudian untuk lendirnya nanti akan ditaruh dalam wadah ini. Setelah itu kita akan mengajarkan kepada pasien cara batuk dan napas dalam sebelum pasien melakukannya. Ibu, nanti saya akan ajarkan dulu cara batuknya, kemudian Ibu bisa mencobanya kembali ya Ibu. Sebelum kita mengajarkan pada pasien, kita berikan air hangat pada pasien. Ibu bisa lepas maskernya. Setelah kita memberikan air hangat pada pasien, kita bisa menunggu kurang lebih 30 menit agar lendir pada pasien mudah dikeluarkan. Selanjutnya kita akan mengajarkan pada pasien cara membatukkan yang benar.
kita memegang tisu kita, kemudian kita sedikit menjauh dari pasien. Ibu bisa memperhatikan saya saat saya mengajarkan cara susnya. Dan kita melepaskan masker yang kita gunakan. Baik, Ibu, jadi tisu yang Ibu pegang saat ini nanti Ibu pegang di tangan Ibu. Kemudian saat Ibu menarik napas, tarik napas lewat hidungnya Ibu dalam 3 hitungan. Kemudian 3 hitungan berikutnya Ibu hembuskan dan membatukan sekuat tenaga. Ibu bisa memperhatikan saya saat saya menarik napas dan juga membatukan. Ibu tarik napas lalu hidung ya Ibu. Kemudian dihembuskan melalui mulut sebanyak 3 kali. Seperti ini ya Ibu. Apakah Ibu bisa melakukannya? Iya, Sus. Tetapi jika saat Ibu membatukannya dan ada lendir, maka lendir ini akan langsung kita masukkan di dalam wadah yang tertutup ini. Tisu yang itu nanti Ibu buang di dalam bengkoknya. Ya Ibu? Iya, Sus. Ini wadahnya. Saya pakai kembali masker saya Ibu. Silakan Ibu lepaskan maskernya Ibu. Bisa, Sus. Ya. Kemudian Ibu batuk. Ibu nanti saat batuk ada lendir yang akan kita masukkan dalam sputum pot ini untuk pemeriksaan. Kemudian ada lendir yang juga untuk dibuang ya Ibu. Baik, Sus. Ya. Silakan. Baik Ibu, setelah Ibu batuk silakan gunakan kembali maskernya. Ya. Setelah Ibu selesai batuk dan menggunakan masker, kita merapikan alat yang telah digunakan oleh pasien. Untuk wadah tertutup yang berisi lendir dan juga cairan lisol ini akan kita buang di toilet atau kamar kecil, kemudian disiram sampai bersih. Baik Ibu, saya sudah selesai mengajarkan Ibu batuk efektif dan napas dalam. Bagaimana perasaan Ibu? Lega sudah? Ya baik. Jadi tindakan ini juga bisa Ibu lakukan ketika Ibu sulit mengeluarkan lendir ya Ibu. Bisa dilakukan sendiri ketika Ibu tidak bisa batuk dengan baik. Baik Ibu, saya sudah selesai melakukan tindakan. Mari saya bantu untuk istirahat Ibu. Ya, makasih, Sus. Ya. Terima kasih Bu, saya permisi. Selanjutnya mengembalikan alat. Kemudian merapikan alat yang telah digunakan. Melepas handscoon. Mencuci tangan. Setelah itu kita lakukan dokumentasi keperawatan. Setelah selesai melakukan tindakan, selanjutnya kita melakukan dokumentasi. Dokumentasi keperawatan terdiri dari nama pasien, jenis tindakan yang kita lakukan, kemudian hasil tindakan. Untuk batuk kita harus melihat jenis lendir, konsistensi, dan juga respon pasien. Demikian yang bisa kami berikan untuk adik-adik. Selamat belajar.